Selamat hari Minggu. Mardalado nuaeng huria di partikian Paskah, tongon sadarion Minggu kantate, namar lapatan, endehon hamuma di Jahoba ede naib baru. Di toppa debatado portibion dohot nasa isina, alai mangula do debata di bagasan asi dohot holong ni rohana. Digohi do portibion dohot denggan ni basana. Alhani tamado hita mamuji dohot pasangapon debata. Tahalason ma holong nai marhite parminggota sadarion rap dohot keluargata nang dongata humaliang. Tatabi mana sida di bagasan lasni roha marede mahita. Buhut mahita marsi jalangan. Nuaeng masuk ma huria tu Minggu kantate, namar lapatan, endehon hamuma di Jahoba ede naib baru. Ditaruhon hata ni debatado huriana di bagasan tema bulan Mei. Tondi ni debatama nama ngarajai jalan namar gogoihon hita mangulahon hatana. Alani tajahama ayat bulanan di bulan Meyon, imana tersurat di Yesaya 10 sada ayat 2. Todini habisuhon dohot hapistaran, todini parturion dohot hagogon, todini parbinotoan dohot biar maradepon Jahoba. Atong talului ma debata di bagasan unduk dohot serep ni roha, jonokdo ibana marede mahita. Bata
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Endehon hamuma di Jahoba ede nai baru, ay nunga di pabahen ibana aka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati gorana, diadopan ni aka naso tumadaho, nunga ditupahi tangan siamuna nabadiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, mar hite-hite hamatean mi, ala disondangi ho tanoman nami, asa pakirimon namangulu hami, alani haheheom mi. Dak pola behami mabiar mida hamatean, ay hodo ulun nami, ruas mudo hami. Di paucat todo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangauliho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tas adarion, imas yan patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalana, aihona uhumna dosogot aka namarsinean di guarna. Dia do lapatan nii odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana
asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite guarni debata, ai dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni debata. Atong rap manggidugugo mahita laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Ali debata amani halak na porsea di Kristus, di idahodo hami di bagasan jurom na badiaon, masai holong do roham di rumah tangga nami be, alai sai olo do hami mangarsahi roham, marhite pangalaho dohot pandohan, nang pangulon nami maradopon dongan jolma, nang humalia kami be, laus dohot nang dongan saripe, nang ianakon nami pe. Tangihon ma angguk-angguk namion, ali Tuhan nami. Marojaho Tuhan di bata marhite poda. Aka hasomalan nadengan huhut ikon gabi tiruan. Maradoti pertumbuhan ni haporsiao, dada holan mamaradoti pertumbuhan fisik, tau tiruan di holong ni roh. Alai sepata dang kubengeton hami alani ronsot ni ulaun. Habe hatam do nama dok, ai buai do ulun ni perdi. Laos si pangolu dagingi do ibana. Asima roham dihami jolma pardoso. Tiuan dihaporseao, mga tuhon angka narikot di tonga di bagas, marhite salak ina di hilala di tonga di bagasi, hasunangan nasai di hasun. Sipatahamani hansoti orang nasame upadahon hapistaran dibeli ahui wadu haporsearuna soman namarenganan hian di bagasan bulu sinulis nang di bagasan inangmu sienike alai dohot di bagasan ho dihaporsei rohaku kasih maroham di hapuran Tuhan ikon pasangapon mi do natoras dang boijut rohana bahenonami ikon tangi rohani tu aka pada dunia jero hatam do mandok hamu aka anak
oleh hamu maakan tua-tua muna di bagasan Tuhani. Ai ido natigor, pasangapi amamu doho tinangmu, ido asa mertua ho jalan lele mangolu di tanoon. Jojot hulau si hami hatam alani mengikuti Atong tatopoti madosata diadopan ni debata. Ali Tuhan debata pargugu naso hadutudusan jala ama para siroha. Dang lomoroha midahamate ani pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana. Asa mangulu ibana. Ido dipanggido roham. Alanii umbahen di pagi dohami, saya sudah timatorutorum asa unang mangonai betuhami, saya sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tu aka dosata. Jaladang dibaloson tuhita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di kijang. Sai horas jalan
Turpuk epistel di Minggu Sadarion, ima natar surat di 2 Tesalonik tolu, ayat sada sahat rodi 12, tajahama marsikat sorin. Akup nii, tangihon hamuma hami ale akadongan, asa marlojong hatani debatai, jala marsangap songon nadihamu. Tidak mah narodo akar sobat na jaoba. Alai haposan do Tuhani, patuguon na do rohamu, jala ramotan na do hamu, maralohon na jahati. Sai ditugu-tugu Tuhani marohamuna tu holong ni rohani debata dohot tuha bengeton ni Kristusi. Alai mangasahon gori Tuhan Yesus Kristus, hu bengot hami mahamu, ale akadongan. Sumurut mahamu sian ganuk dongan, naso maradat di parange, naso mangihuton poda nijol sian hami. Ai di boto hamudo manang songo dia patut tiro munahami. Ai dada songon naso maradat hami di tonga-tonga muna. Ai dada songonon tamu seorang hami di nama. Loja do hami tahi jala nalulatan mengulo purngin dohot arian. Unang sorat hamu mubahin. Dada nasomar sahala hami hian, alai naing pajongjong nami diri nami, tiruan di hamu, asa idi ihuton hamu hami. Enang dorong di tengah-tengah muna hami, numa rododihon hami tuhamu, nasoro mahula, unang maibana mama. Ai terbigedo tu hami, adong do debasian hamuna naso maradat parangena, aka naso maulahon, naso si ulahon dohot, naso si ulahot do tahe di jama. Tungaka sisongani upatikon jala urodihon hamu mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Bulus mana sida malau-lau asa nani omona dihon. Ido sahatna, martua doakana tu mangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tuhan
taha tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon didongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudusan, na tumopa langit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, iman tidubohon di si Maria, na gabe-gabean siantondi parbadia, andorang so habubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru ding ditanom, na mangulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana paimahon mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen aka nabadia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu dosogut daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian remaja dohot naposo. Sai ehutonoku Jesus, sai ehutonoku Jesus, saleleng leleng nai, nanggora haporsu.
Tabi gema tikting namasa di huriata. Sada, Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu kantate, endehon hamuma di Jahoba ende na imbaru. Doho topik marende tu Jahoba. 2 Musa 15 ayat sada sahat 14. 2. SK mutasi pendeta fungsional HKBP Mampang Prapatan. Hobar tu surat keputusan ketetapan Opui Eporus HKBP nomor sada siapitu garing PDT garing SK garing 03 garing 02 2026 bahwa Pendeta Suryani Ida Sihite STH Pendeta fungsional HKBP Mampang Prabatan laho mutasi gabe pandita fungsional HKBP Resort Semper. Jala hobar tu surat keputusan ketetapan Opui Eporus HKBP nomor sada siawalu garing PDT garing SK garing 03 garing 2026 bahwa Pendeta Lydia Teresia Butar-Butar MTH Pendeta HKBP selesai tugas belajar laho mutasi gabe pendeta fungsional HKBP Mampang Prapatan sadarion Minggu 3 Mei 2026 nang dipatupa pakojakon Pendeta Suryani Ida Sihite STH di HKBP Resort Semper. Jala di hari Minggu 17 Mei 2026 nang dipatupa pisah sambut di HKBP Mampang Prapatan. Tolu parmingguan keluarga dot pasahaton ulos tuh ruas marumur 70 tahun. Sadarion dipatupa do parmingguan keluarga laos disi tapasahat ma pelean paduaon dohot amplop pelean bulanan manang taonan tujolo di parade do amplop. Keterlibatan keluarga di bagasan ni pakobasion hare taon dohot kolektan di hangoluon sian wek 5. Jala di parmingguon pukul sia 30 pasahaton di Huriama Marhite Pandita ulos tu aka ruas ni Huria nama rumur 70 tahun di bulan April 2026. 4. Pelean amplop gotilon do tahun transformasi 2026. Sadarion Minggu 3 Mei 2026 tapasahat ma pelean amplop tu kebutuhan aka ulaon ni Huria namar padomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasahat mai di tiki marsi jalangan di parade do inganan di lambung ni pintu haruar. 5. Maka tidakon haporseaon. Sadarion Minggu 3 Mei 2026 di parmingguan pukul sia 30 wib patupaon ni Huriata do ulaon nama hatidakon haporsean untuk iana kota parguru malua tahun 2025-2026 torop 10 tolu halak borusia halak bawa 4 halak. Acara mahatidakon haporseaon manang malua di patupa dung pelean paduahon jala dung sidung parmingguan di udutido tu ulaon parpadanan nabadia. Onom pandidion nabadia di hari Minggu 10 Mei 2026 nang patupa do pandidion nabadia khusus
Pinaboton tusude ruas nihuria HKBP Mampang Prapatan akan natoras nanaeng mamboan ianakona manjalo pandidio nabadia asa pasuraton ianakona marhite na manjalo jala mangisi formulir pandidio nabadia na pinarade nihuriata. Pitu, Pesta Parningotan Hananaek Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis 14 Mei 2026, ima Pesta Parningotan Ari Hananaek ni Tuhan Yesus Kristus. Marpungu dohita di gerejaon, bahasa Indonesia pukul 7 WIB, bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Walu, Bazar Gotilon doho tahun transformasi tahun 2026. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun transformasi tahun 2026 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar untuk setiap week. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal minggu ini 3 Mei 2026, Week Tolu. Sia, kunjungan gerejawi Ina Deborah. Di hari Minggu 10 Mei 2026, Ina Deborah HKBP Mampang Prapatan, naing patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Bandung Reformanda, Distrik 10 Walu Jabar Tenggi, nani ulahon ni Pendeta Suryani Ida Sihite STH. Tatang yakon ma asa di bagasan hahipason dohot borhat dohot mulak. 10. Jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan parpunguan di Parsi Tongga ni minggu boima taihuton hobar naung diaturhon di buku tikting. 10 sada pertanyaan week. Di hari Selasa 5 Mei 2026 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patupauta do pertanyaan week sada di tuan rumai keluarga Patrick Napitupulu Boru Sihaloho di GSG. Week tolu di tuan rumai keluarga Jesse Tompul Boru Pasaribu di konsistori. Week 5 di tuan rumai keluarga Apurba Boru Pasaribu di Jalan H Matasan nomor 60 sada Kebagusan Pasar Minggu. Rap Mahita mandohoti partanyangani secara khusus ruas ni week sada tolu dohot 5. 12 ruas Namar Sahid. Taboan ma di bagasan tangyang akan ruas Namar Sahid. Hatani debata pasahat ma dalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon Pesalmen 37 ayat 5. 10 tolu namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata di tangan siamun do ganjang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamauliaon. Poda tolu ayat 16. 14 namar ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Parsaripeon tu ruas nihuriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata alai di joloni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukakpi haholongan nirohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. 15 laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Surya pertanggal 11 April 2026 terlampir. 16 parhepengon terlampir. Akapelean hamulateon dohona asing nasojinalo di tiktingon taidama diharotas acara na adong di hitabe. Songonima tikting nihuriata di bagasan samingguon tuhata mama masu-masu.
Di Joma inang namarulang gonap majalo ulos papitu puluh tauton. Tujuh lo mainang. Tabegema ede puji-pujian sian parguru malua.
Marede mahitas yan buku ede nomor 362 ayat sada doh udutna uhut tapapungu piliata sada a dohot sada b. Nene, nene, nai, baru, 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 nene, nene,
debatana sumurung sian salut roha, ima mengaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Atani debatan nage beturpuk jamita di parmenggota sedarion. Tersurat di buku 2 Musa 15 ayat sedang sahat rodi ayat 14. Tapi bisa kita ikuti juga dari pembacaan Alkitab kita di Keluaran 15 ayat 1 sampai 14. Songonoma tersurat di hata Batak tapai huti hutma. Dungi dia dehon si Musa dohot halak Israel ma edeon di Jahoba. Akka di dok nasidama songonon. Maredde ma au tu Jahoba ai marmulia si tutu ibana. Hoda dohot parsihudulna di usopon tu bagasan laut. Jahoba do hatu guaku dohot puji-pujiaku. Jala majadi hatuoko. Ibana do debatakku pasangapokku ma ibana. Debatani damang do ibana pati bulokku ma ibana. Jahubado ulu balang bulun, jahubado goarna. Akka huretani Raja Parao, rodi paranganna diusopod do tu bagasan laut. Parsihudul akan pinilitna di lonokod do tu bagasan laut arong. Akalung do makukupi nasida. Lonong do akan nasida tutoru songo batu. Tangan siamumi ale Jahoba marmulia di bagasan hagugoon. Tangan siamumu ale Jahoba mangaropuhi musui. Jala marhite-hite hinatibul ni hasangapomu. Di siapoko akan mangaloho. Di laluhoko parpiar-piar ni rimasmu manudahon nasida songo durame. Marhite-hite parlongos ni igungmu marlitong-litong aka aiki. Marsi jongjong aka galubang songo dorfi. Mangibul-ibul ma aka lung di tonga-tonga ni laut. Dunginin na musuima lehonokku takupokku manasi leo-leoku. Takupokku manasida, bagiokku mataban, sobu marohakku medanasida, upatokku mapodakku siap pononi tangakku manasida, dio bucon hohosam, gabe dilikupi lauti nasida, akkalonong manasida songon sibora, tu bagasan aik akan atongam. Isema songokko ale Jahoba di tonga-tonganya kadebata, isi masongoko marmulia di bagasan habadiaon na sokal marpuji-pujian nama bayan halongangan dong di patol-tol hotangam musiamon di bodut tanoi nasida di togihoko marhite-hite asi-asi imbang suna pinaluamon di patol hasho nasida marhite-hite hato gaunmu tu bagasan inganan ni habadiommu. Di BG aka bangso baritai gabe akadodot nasida manibas-nibas mahalak palistem. So nima sahat ni pajahota. Marede ima sada aktivitas rohani kita songon akana porsea. Dahada hula di parmingguno kita marede memuji pasangap guarni Tuhan. Alai dohot dora nang dia kabagasta nang akai nganan nasing. Dakolan jitiki hari Minggu. Alai dohot dotong nang dia ka ari-ari ni perdalani nguluta si kanupari. Jala alani do bena macai godang. Aka ede na dapat kita diciptakan lau petugu haporsiota. Dadaholan di Bibel tersurat aka edei. Alai dotong nang khusus buku ende kita. Ada buku ende, ada kidung jemaat, ada nyanyian rohani. Tabbani musik aka lagu-lagu rohani na boy diiring marhite musik dohot full band.
Atong molosongonia manginang sasitongna huria namaret de dohita. Gereja yang bernyanyi menjadi ciri khas kita. Jalasada edena perjulu sahali dicipta na tersurat di Bibelta imana hujahanakin di Keluaran 15 ayat 1 sampai 14. Odo edena tumua edena perjulu na disurat di Bibel kita. Alai memang nyanyian kontekstual doon. Pinake hata kontekstual ala memang di edehon nasida madok mauliate tu debata ala adong karya monumental na spektakuler di patupa debata lau paluahon bangsona. Imata ingot duate ditiki dipimpin si Musa aruar halak Israel sian perbudakan Mesir. Alai kemudian madapoton Laut Merah manang Laut Arung di dokon nakin di Trupuk Taun dikejar pasukan ni si Fir'aun do bangsa Israelon. Sebenarnya sangat terdesak, terkepung, ala dijolo adong laut, HP siapudi romuse pasukan ni si Fir'aun, na dakolan na lengkap berpasukan tentara, alai doho dotong nang naik kuda, yang kita sebutkan berarti lebih cepat gerakannya, sian nasida nomor 8. Totu adong do kepanikan, adong dotong nang ketakutan na luar biasa, bahkan sampai nasida tong nang marungut-ungut mempersalahkan si Musa hati hai. Buasa buanom muhami tu inganan non. Na hurang bidang do inganan di Mesir gabe hamatian nami. Asa buanom muhami tu padang gurun on asa disok kami mate. Alai ditangi debatado namasa di bangsonai gabe didok matu si Musa asa unang mabiar. Laos diperintahkanlah bahwa Tuhan akan memberikan keselamatan. Marhite na disuruh si Musa patol-tol tukot nai dungi terbelah ma Laut Merah nakin mardor pinakit didokon saluhutna jalaboy tong nang bangso Israel mardalan di tanah yang kering laut taripar tubaribaan. Sementara pasukan Fir'aun namarhuda nakin dohot hore tanah terbenam jala mati tenggelam nasida dihanyutkan oleh arus laut. Odo nama bain nasida marolopolop maredde pujian tu debata ala haluaon na pinatupani Tuhani gabe dirayakan marhite ede. Boido nota bahwa nyanyian itu menjadi salah satu respon kita untuk memuliakan dan memuji Tuhan marhite aka karya-karya keselamatan na pinatupana di bagasan ngulu niak kana porsea. Lau songonditong nakita aka amang inang. Mungkin dang malohita lau madokata ucapan syukur kepada Tuhan. Alai buido hita sude maredde. Sasitong na memang molo maredde pujian tu debata ikon bagak dunia suarata. Alai dang apala bagak ni suarai no porlo. Alai buado hita dengan penuh semangat menyanyikan nama Tuhan. Ai sipata hiabi negi saya dapat Tuhan ni ama. Ai buabe no kumaredde amang. Sidakkan mekel piau ngaulo pals ni narupani. Apalagi mamarede mekel do madok hata piau do pals. Apalagi mamolotung marede amangin na. Alai na pasti sunaria manginang respon kita yang pertama-tama. Molo tajalo pasu-pasu ni debata. Apalagi satu berkat yang sangat istimewa na targoar haluauni. Alam molo tajaha di sada Korintus 10 ayat sada dohot aka ayat na mangihut. Sasitong na bagi bangsa Israel gabi dirayakan dui gabi sahira baptisan na mamuriho na sida asa gabi sada bangso na pinaluas ni debata masuk tu perjanjian ni. Kalau itu baptisan berarti bodoh nota sunari bahwa hita pinunga di palua debata sian gonggoman ni hadosaon nama bag kita mate. Diburi hita marhite mudar ni Kristus i jala ido banagabe tardidi hita tong nang ganup na porsea jala tardidi tu bagasan goarni Tuhani dapat haluaom manasida alai manang ise naso porsea hona uhum donasida imana tersurat di Markus 10 ayat 15 dohot 10. Jadi na porsea jala dididi dapotan haluaon alai naso porsea hona uhum sogot
Dan pula di surat tobedisi na porsea jalan naso terdidi. Ala boha, ala salah satu syarat untuk baptisan tentu harus porsea. Jadi sasitong nahita saluhut na nuaing dison, ima akan naung pinaluan ni debatado. Marhite palubusion ni Kristus. Jalanunga gabe tarsurat guarta marhite padidione, nunga marngolunay baru hita, gabe bangso na pinaluan ni debata, bangsa yang kudus, jala di pasada hita dihuria ni Tuhata na tagoar gabe gareja na songonon. Dihuria ni Kristus atong memang ikon ukap dorohata, mamuji pasangap guar ni Tuhata, marhite na marede, hudok nakingan dakula di garejon. Alay mulubuy niya na palagi sonario kita, ibadah keluarga do dihita di tanggal 3 Meyon. Ganub minggu pertama di ganub si bulan, saya tadokod do hita minggu keluarga. Suku-sukun naikon alusat tajolo sonari nuai. Adong do peha terbigi nyanyian rohani dia kabagas tarap do hota kana kota. Olo do pehita marede id di pujian dia dopan ni debata. Marhite na adong nyanyi bersama dia kabagas tabi arung do hiahu boto sedana tua-tua na jolo dang adong bukwede di hitan. Jala sahalak situa do manguluhon siat julu ala sipata olo gabe masih lusan-lusan ujungna gabe olo madi bain songonon di jahado hatani dei jala totu ala di jahado gabe hapal do hatani dei ima marhite boy dia deho di bana ayat sada satu ayat onom dengan luar kepala ala targuari gabe edde kesayangan. Edde hasudungan ni rohana, molo marsahi tibana ordo di dehon, jala di ujung ningolunan di dokon, ayah do dehon otajo inang nina anak konna, edde hasolomakima dehon nina ahamai, Yesus ngoluni todiku. Sudah do boy di dehon di mana ayat naon luar biasa. Sonari molo hita adong dope edde kesayangata, sian songuni gudang edde na adong di bibelon, jangankan edde hasomalan dohot hasudungan ni rohata. Atik mangedeho pesonari dang apala malobe hita salutna. Jadi gebedong ma istilah nuaingon lagu rohani dohot lagu rohana. Anggo lagu rohana bodoh sudah luar kepala. Ala anggo lagu rohani ya si pata olo do gabe dohot dok kita mangedehonon. Alai mudah-mudahan ma marhite trupuk sedarion. Anggiat nang turinggas na hita. Apalagi mangedehon edde puji-pujian nang dia kabagas tabe. Or musay kilas balik majolo di masa mana sa nahinam majolo ni dokono nate ketika mulai muncul PCD adong CD na kan itu kan kemudian speaker besar-besar sasitong nahira marloba guguni suara do ganup jabu binege na julo ala pas baru manuhor mungkin PCD na do CD rohanina kemudian adong speakerna marsia duguguma sian bagas na terbigi akka edion gabi dohot matong nang iba taruli ala natoras ni baru panidang mampu lo manuhor alai gabe tong do nikmatan lagu sian hobbar jabuniba marhiti akka lagu rohani na songonom. Sekali lagi ajakan saya sangat sederhana saja. Bagaimana kita bisa lagi mengembalikan kebiasaan-kebiasaan yang baik ini. Marhite na olo hita dope mamutar lagu-lagu rohani kita atau ada waktu yang bersama-sama dengan anak-anak kita lau mangedehon edde puji-pujian tu debata anggiat nian marhite siani petong nang dohot tita mamuji pasangak guar ni debata marhite aka edde na tarsurati. Amang inang ternyata bahwa di edei terbegitu tong nang kesaksian tentang siapa Allah. Jadi molo hudok jamita na di hari Minggu na salpu bahwa khotbah itu nyanyian itu adalah khotbah yang bernada mangdohot tama jamita na merlugu do aka ede rohani na tadehoni. Marhite siani tak kesaksikan iman kita. Ise do debata na tahapor siai. Ise do debata na paluahu kita Ise do debata na papunguh kita di bagas joronya. Artinya bahwa dalam lagu itu ada juga pemberitaan firman Tuhan. Ada kesaksian iman. Laos muncul sian pengalaman na dialami sendiri dan na diajarkan. Songon si Musa na diturpuk taong. Ido ibana ia debatai imana tibul, debata na marmulia, debata na badia,
jala ulu balang maradopon aka hamusuon. Kalau misalnya kita baca dalam Alkitab disebutkan pahlawan perang. Dia yang memimpin bangsa-bangsanya atau katakanlah umatnya untuk menghadapi serangan musuh. Jala molotung adong dison seolah-olah sangat bangga si Fir'aun banaing rasiponokku na masaluna bangso na hulileon nina jala bunuokku manasida asa hubagi tabat-taban. Ternyata Tuhan menyetop sude songod dia pe hebat na pasukan ni si Firaun on. Hola dio buson nakin marhite sian igungna nafasnya katanya laut itu jadi mardorpi-dorpi. Luar biasa. Itu mereka alami, Musa mengalaminya lalu mengubahkan lagu tentang ini. Ujung na bodoh nota sasitona ala pengalaman na konkret do na niadopan ni si Musa on aharap dohot debata. Ujung na muncul mapanidang iyon na porsyaon yang ditemukan sendiri, yang dialami sendiri tentang Tuhan, bukan yang diajarkan, bukan yang apa kata orang, alainunga dialami sendiri. Ini yang kita sebutkan sebetulnya iman yang ditemukan sendiri, iman yang dialami sendiri. Anak-anak kita sebentar lagi akan peneguhan CD, tapi yang mereka hafal dan ucapkan nanti adalah pengakuan iman yang diajarkan, pengakuan iman yang dihafalkan. Aku percaya kepada Allah Bapa, percaya kepada Yesus Kristus, dan percaya kepada Roh Kudus. Tapi pertanyaannya, apakah itu mereka alami? Apakah itu mereka temukan sendiri? Apakah itu bisa nanti dalam kehidupan mereka sehari-hari akan pertahankan? Upama contoh Tuhan muna amang inang. Ada orang mahasiswa au, adong dosada dosen nami halak Jerman. Dia terbeker guarna. Anggo mangihutonau para seroha do dosen namion. Ala memang dihami sada kebiasaan muladong mahasiswa dang dibayar uang asramana dang boy makan di mensa, dang boy mangan di rumah makan na adong di asramai. Jala surat guarni di surat do ditempel hodo di aula, itu tempat kebaktian kami. Jadi dosen karena ikut beribadah, dia juga bisa lihat goar-goar ni aka na menunggak di uang asrama, jala pasti dang dohok mangan. Ujungnya dijauhi bana mo, dijauh, idok iba nama. Puasa dang dibayar hodo pe uang asramam, Roma alus ni mahasiswa, belum datang kiriman dari orang tua. Dan songosonaria manginang transfer, na julu tiki masa nami wesel do, jala ikut liling do peteon weselon, asa sahat tu iba. Lalu kemudian beberapa minggu barangkali asa sahat. Jadi di pajulo dosen namiot doon. Hubayar majolo da asa manga kuasi ro aku marinda ho molo sumangan. Alai molo dung roan non kiriman sian orang tuam bayar tuau. Jadi di berengi mana do tong nang adong sian mahasiswa anak nina pogos. Di jowi mana do molo tiki pasca. Pola libur pasca ho. Molo olo ho urup yaut selama libur paskaon. Jala huleo pe upaman non. Anggo pasti balgado pasahatok kutuho. Boy mabayar uang asrama sebulan. Suku-suku kutuha mo mang inang. Mangutok kamu na naburju la para seroha do dosen namion. Alusia mo majo. Naburju jala para seroha do. Oke, naburju jala para seroha. Alai heado dirasau kamu burjunai. Heado dihilalahmu holong nai. Dang alanya ha dakya hamu mahasiswana. Hami do ya mahasiswana. Jadi hualami hami. Alkitab mengajarkan Allah itu adalah kasih. Tersurat do dengga di Bibelton. Alai suku-sukun. Heado dialami holong nai. Kalau pernah, maka itu bukan lagi hanya iman yang diajarkan. Tapi sudah iman yang kita alami sendiri. Yang sudah kita temukan sendiri. Sehingga pengakuan iman kita bukan karena diajarkan orang. Tapi saya alami sendiri. Saya temukan sendiri. Itu yang kita sebutkan sebetulnya bukan iman yang diwariskan, tetapi iman yang ditemukan, iman yang dialami sendiri. Nah oleh karena itu anak-anak kami tidak boleh berhenti hanya di pengakuan iman rasuli yang kita hafalkan itu. Tapi nanti yang meneguhkan imanmu adalah bagaimana dalam perjalanan hidupmu sehari-hari akan bertemu dengan Tuhan itu. Nah oleh karena itu pengakuan iman tidak hanya di gereja. Aladak kula di gereja hita pajupa dohot asini rohani debata. Alai di dia do di ganu parngulota si ganu pari. Maka tidak ada hari tanpa kesaksian.
Tidak ada hari tanpa pengakuan iman. Karena setiap hari saya bertemu dengan perbuatan Tuhan yang besar. Dan ini mendidik iman saya semakin bertumbuh, semakin bertambah. Lewat refleksi-refleksi iman kita sehari-hari. Atau ngamang inang, itu berarti memang lembertab doha porsyota. Ala ganu ari hita pajupa dohot basa, dohot dengan basa ni debata. Gabi pengakuan iman, jala ini tidak akan tergoyahkan. Ai sipata amang inang, hapur siaon na diajarkan ido, Allah hita dang meresap di bagasa derita, ujungna Allah halak gabi murtad. Tapi kalau saya sudah alami sendiri bahwa Allah itu begitu dekat, bahwa Allah itu begitu berbuat dalam hidupku, dan mungkin sembarang awam inang lau mengkhianati i. Apalagi molo takas taida holong ni rohana di pabahenan nai. Berjudo hita lau mangedehon ibana dengan penuh semangat. Bayangkan kalau seorang jatuh cinta, pasti dia akan bernyanyi dengan merdu, dengan penuh semangat. Yusuf Roni madokoni amang inang, dia mengatakan begini, sepelit-pelitnya manusia, kalau dia jatuh cinta pasti murah hati. Amin. Luar biasa dia. Tung tadok penahuli doi nina. Ala yang butuh holongan na pasti do berjui. Kalau kita sebutkan misalnya, saya tidak pintar bernyanyi. Ala yang mulu tutuh hatta do. Ikon ala holong rohatta mangit tuibana. Ikon pasti penuh semangat do hita lau mangit dehon. Mulu bonyan kompak majoniana te. Edeta dohok kesaksian aman kita dohok natu alame. Sipata memang dang matching. Hatani ede dohok natahilala. Contoh na songonon. Marlas ni roha hitaon. Kan songon na angon-angon dedio nate kan. Apalagi dak taboto. Gabi dak kuboto besong dia pangedehonon. Hatani ede marlas ni roha. Alay tarata mangedehon. Becut. Becut macam tadok ko nate. Songon na udok nakingani. Marlas ni roha. Mungkin seperti itu gitu. Dunia dong mena sepasi ni day, pas ditikis sepasi ni dorosi polisi, tersong lima. Jadi hati-hati rupanya, ya kan? Jadi marlas ni roha hitau nita, songon namalas tamang deon pas diholak kolang ni day, pak ina roma si polisi, nak pula maret debeho, ina kan ujung naga bilang maret debehita tersong lima. Jadi memang penuh harus dengan semangat ya, menyanyikan Tuhan, menjiwainya. Lahir sian pengalaman pribadi kita bersama Tuhan. Dan oleh karena itu memang digubah lagu ini untuk mewakili respon kita terhadap perbuatan-perbuatan Tuhan. Alan itu memang ubaina gabe oke tubuh haprosyota naik kudok Tuhanmu hati-hati dengan iman yang spektakuler. Ala perbuatan Tuhan begitu besar, karyanya spektakuler, lalu kita mengatakan saya percaya kepada Tuhan. Alai hati-hati dengan iman yang seperti itu. Sebab apa? Ujian iman itu bukan di perkara-perkara besar, tapi justru memang di perkara-perkara kecil dalam perjalanan hidup kita sehari-hari. Ada orang bertepuk tangan ketika karya Tuhan luar biasa. Oh, mujizatnya besar. Hidup Tuhan Yesus. Alai dukusah hita sen ibadah bertemu mahita dohot kenyataan hidup sehari-hari. Sipata gabe malos doha prosyotei. Ujungna mungkin dan saat kita tuna mengimaninya secara tegas kesaksian-kesaksian kita, iman kita. Nah oleh karena itu sekali lagi supaya kita bisa memang sungguh-sungguh menyaksikan iman kita dan bernyanyi bagi Tuhan, alamilah perbuatan-perbuatan Tuhan itu. Alami dan bertemulah perjumpaan dengan Tuhan, bukan yang diatur-atur, tapi memang kita perlu dalam hidup meditatif, reflektif dengan apa yang kita alami semua adalah karya perbuatan Tuhan. Lalu kemudian namang inang bahwa nyanyian yang dinyanyikan oleh Musa ini ada nafasnya emosional dan euforia. Jadi luapan yang sementara. Ala luar biasa na pabahenan ni Tuhani mared de nasida ala ber kita ma diudut ni jamitaon. Paju pamanasida dohot mara dohot elim nasodong aik. Mared de do penakin nasida alai holam mardala tokinai dapat mara dohot elim. Pajupa ma di situ hot napait, mana terjadi Musa? Marungutungut manasida. Marungutungut lupa do edei. Lupa do lasni rohai. Alai trohatub do berubah ketika suasana tidak seperti yang mereka kehendaki. Nah oleh karena itu mari amang inang pare diot tope sonari
unak rupanya tong hola di gerejaon, puji Tuhan luar biasa nina. Alai dukun masuk tunggu lusi ganupari, nggak tinggal paredion. Sipata paduan suara, hati-hati do tong nang. Maredi di uriope tong do. Aung do bereng dong paduan suara, pasti ke maredi nasida tabu. Ale dung saya maredi tor ditobis do dongan nai. Mudah-mudahan daung dihite. Hola nalani ho nak kisote puang hurak tebu ite. Inna kan jadi tor disenggol rupane. Baru do be mamuji pasang gorni Tuhani sudah karuasta nunga mangoduk-dukon putih ede. Ale mungkin mang napili maharwa na saping non. Hola kudul tor ditobisi mana do. Alani ho manakin hurang utik nai. Ngatur tubuh perbedaan dohot akan asingnya. Jadi euforia amang inang. Hati-hati. Karena sekering kali yang seperti saya sebutkan tadi itu di gereja memuji debata, alai di ngulus ganupari atikna holana kapar suala do dia dopi si ganuparion. Jala pasti itu berarti memang terkait. Itu sebabnya ibadah di gereja ini harus terkait dengan kehidupan sehari-hari kita. Jadi memang sangat do kita heran ya. Kenapa ya Keluaran 15 ayat 1 sampai 14 ini kok digandengkan dengan 2 Tesalonika? 2 Tesalonika itu justru tidak ada ajakan untuk memuji Tuhan, yang ada adalah menekankan bekerja. Naso mangula unang maibana mangan. Gari malas sita nunga dia ora itu hatta. Ale sigur bakulu marguru tu dia. Apalagi moloso mula-ulau. Oleh karena itu berarti memang ada kaitannya memuji Tuhan dengan cara kerja kita. Saya mencoba di sermon menghubungkan ini dengan kata liturgi. Liturgi itu terdiri dari 2 kata, leitos dan ergon. Leitos itu adalah umum, ergon itu adalah pekerjaan. Jadi sasitongna liturgis ini dulu dia adalah istilah pelayanan umum, pekerjaan melayani umum. Tapi diadopsi ke Kristenan, masuklah dia ke gereja, katakanlah ke bait suci. Dan seorang liturgis adalah melayani pelayanan umat dalam rangka memuji Tuhan. Tapi ingat bahwa itu ternyata bukan hanya di gereja. Bahwa kalau awal sejatinya liturgi itu adalah pelayanan umum di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari, maka cobalah kaitkan. Orang yang rajin memuji Tuhan, nama redde pujiat tu debata, ikon terkait dihitung nang tu ergon, kehidupan kita, praktek hidup kita sehari-hari. Itu sebabnya ada irama hidup, irama kerja, ada nada-nada yang bisa kita nyanyikan kepada Tuhan lewat bekerja. Berarti dalam rangka marede memuji debata, dada be holam marhite suarai, dada pola ikon holam marhite melodi, nah sengaja di lirik-liriknya marhite diciptakan menjadi sebuah karya seni. Tetapi ketika kita bekerja juga adalah dalam rangka irama memuliakan nama Tuhan. Kalau boleh meminjam seperti Hatani Sahal Asitua, tetesan keringat kita pun menjadi nada. Ada kubote melunga sampai songon ya. Jadi keringat kita, tetesan keringatnya katanya menjadi sebuah nada untuk mengagungkan nama Tuhan. Maka berhat mahita amangin angate. Unak kula di gereja hita memuji debata, unang songon parlapo na yahu botoon, parmitu ningom mate. Molo di lapo ibana, ito nabasa ina maceta bu. Hape sahat tu jabu muruk. Jadi inatani parlapo idotong lam sehat. Alas terus dibagi akka ede na tabo. Ito na lagu. Inaman song ni bu. Roma tong istri parlapoi amang tau ni teh Roma hamudain na. Hape sahat imana tu jabu arwah. Nasa ibagi hodo nakinga manuk tu kau. Aduh, ia dilapo song ni nama ramah na marbagi las ni roa tok kadongan na. Hape tu jabu songgak naro. Jadi dak pula natok ka ama maksud to nate sotong tersinggung kamu te. Jak maksud tu molo marede maloha mu marede di lapo, tong mamaloha mu marede di jabu. Asa taba umurnya kainate. Ya te kan? Jadi lomoro ana bagi kadeta. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema di Tuhan nami nungataruli hami di hatam di bagasan sadarion nama nungguli paredion nami memuji pasangap guarmu tutu. Asa unak kulan di gereja kami memuji pasangap guarmu. Unang holan dia kepaduan-paduan suara tabo paredion nami. Allah hubuak kami may tungulu si ganupari. Dia kabagas nami rap dohot akan akon nami
memuji pasangaguarmu. Sayang git male Tuhan parjupak kuno muhami. Dohot pengalaman sehari-hari rab dohot to. Asa itong nanggabi kesaksian na luar biasa. Panidangion na porsyon nami taringot Tuhan balgaumu. Songni male Tuhan di adopan munuaing. Anak-anak belajar sidis selama setahun kurang lebih. Mereka akan diteguhkan imannya melalui penyaksian iman. Tuhan Bapa di surga, masih relatif muda anak-anakmu ini. Tapi kiranya pengajaran bukan hanya disimpan di otak, tapi sungguh-sungguh mereka alami dalam praktek hidup mereka sehari-hari. Sehingga ketika bertemu dengan ragam pengalaman hidup, justru makin menambah kualitas iman mereka terhadap-Mu. Engkau berkati studi mereka, masa depan mereka pun kami pertaruhkan hanya kepada-Mu saja, sebab Engkau adalah Bapa yang kekal, yang akan memimpin setiap anak-anak-Mu ini untuk mencapai kualitas hidup yang Tuhan kehendaki. Pasu-pasu nang akan atoras, nang mengajar hot mamudahon, aka persejaran na porsiauni, tuak kaya nakon na si DP, luas mana si dale Tuhan di bagasan bisuk duhog gugo na siya ko, sa ilaw na mo kapacarian na tama, asa tong nang keluarga na si DP, keluarga yang Tuhan berkati, laos marsada hami nang ditongani huriamon. Pasu-pasu sudia karuas mo na marpungun waing, luas mahami tutu gabe si tidangi guar muda dahola marhite hata, alay doho matong nang eddi pujian nami, dia dopamu, leot turni pacarian, hahi pason, pamalumo mo kenamar sahit, pasu-pasu mo nang ale Tuhan, akan dibagasan hamaolon ekonomi, asa nang nasidapila Tuhan martuk si bahenon na, lau madokon hata mauliate tua dopamu, dohot berpartisipasi aktif, di nasa saluhut na kegiatan di tongani huria. Atang saluhut na mahamela Tuhan pasu-pasuammu sedarion, jala molotung mulak pehamian non, ramoti haminya kapardalanan nami, saha tu tangga memadagin doto dinami, leona mu gogo na disegarkan kembali, dina borhat kami marsugut muse, manguduti ulaon dot ngolunami sa mingguan. Sesama dosa nami mauliate diho, di bagasan Yesus Kristus sami martangiang. Amen. Mari demahita laos tapasahat mapiliata. Puji ba debata, nani anado puji debata, nunga sesado sami, balum dohon rohami. Puji ba debata, nani anado puji debata, olapon Tuhani, hati nakon dengan ibasanai, saya rahon donganmi, rotusi maluahi, olapon Tuhani, hati nakon dengan basanai. Tagama Tuhari, say pagalak mo tokong balitomi, lam jono karinai, sa buparu kiloni, tagama Tuhari, say pagalak mo tokong balitomi. Puji ba debata, nani anado puji debata, nunga sesado
Urian itu hata naing masuk mahita tu acara maka tidak kona porsion atau peneguhan CD buat anak kita yang sudah belajar kurang lebih dalam 1 tahun ini. Anggiat mama ngarade akayan akon song linang akan atoras pedo kita sude mulai upay ikut acara di bagasan hikmat. Mari demahita. Mar hite-hite guarni de bata ama anak dohotor di perbadia. Amin. Hamu alena toras di dahamudo yana komuna haholongan di rohamuna jong dison. Tamajumolo madok mauliate hamu sadarion tu de bata alane sude asini rohana na sailaon ai di pangulu do nasida rasi rasanuai jalasanga di boto nasida hatani debata dohot dalan Tuhan ngeluan. Alai tamado ingotomuna sedarion akka pabahina muna tu anak munaon. Aidang dilehon debata yanak komunaon Tuhamu. Asa adong donga muna mangula-ulaon sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata ido ubain na dilehon. Di tanya ko kamu dogan upari yanak komuna nasailaon asa unang mago nasida molo dihi lalahamun waing hurang ni pabagyanam muna taringo tuaka yanak komunaon tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna maredemaita. Martang yang maita. Ali ama nami ama ni nasana terguar ama di benua gijang doho di tanaon. Sai tangihon matang yang namion jakuma akadak denahon gabiana komu. Asi maruham lehot tu di perbadia turuhan nasida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling nililingna. Molo tung na hurang pabahinan nami nasa laut tu nasida. Sai sesamai. Sai unang matergasip nasida. Jala unang luas mago manang ise nasida binain ni pangalahon namiin.
asimaroham sahat tutanggamu manasida, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma akan atoras. Mari dehita. Hamu akadagdanak na hinaholongan ni debata, na jongjong dohamun waing dijulo ni debata, na mamereng torus tu bagasar rohamuna dohot dijulo ni hurion, nunga diboto hamu lomo dohot sugo ni rohani debata, dang terbain hamu be marsidelian sugot di paruhumani, molo ingot rohamuna di aka ari ni ngulumuna naung salpui, tamama dok mauliati hamu tu debata ala ni sudi asini rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahina muna na soture, imaneang dohot langgus ni rohamuna tu naturas muna, rodi saluhut dosa muna, tama marsak behamu sedarion marningoti, buang kamu maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesa ala ni mudarnai, nause humok ko pardosa na manopoti dosana, alai pauba hamu marohamuna, huhut puk kahamu maparangin ay baru olat ni sadarion, asa dalanan muna dalan nagugoti, na marhapatean tuhang uluan si saliling ni leleng na. Atong alusi hamuma na husuk kutonot tuhamu, di jolo ni debata dohot di jolo niya kadongan na pungudison. Di parhatu turoham do hata ni debata na ginuruhom mo na saylaon, hola ni do dalat tuhang uluan ni, olo doho sian nasaroham tumudalhon saluhud dosa, jalal olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata ro di hasusuda ni bohalmo. Olo doho makang oluhon haprosiaon na sitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songo na tersurat di padan narobi doho di padan nebaro. Atong marpada doha munuaing doho debata na badiai di julu ni huriaon. Tung unang o sehamu, say burjuma hamu marningo saluhut nai asalam hot haporsiaw muna maridehita. Jesus Tuhan kita.
Tong hati dako kamu majolo hata hapursiotai, tapi semuanya mengarah ke Amang ya, matanya ya. Jadi ke arah sini disebutkan au porsia. 1, 2, 3. Dipersilakan duduk. Roma Hamu Tujolo, Marede Mahita. Amanat untuk Stefania Misele Situmorang yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah. Mazmur 16 ayat 11. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalohamu pasu-pasu siende bata amatta anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala di pargogoi patupahon nasa ulahon nadinggan. Amin.
Amanat bagi Leoni Hilari Esterina Boru Simatupang yang menyaksikan imannya pada hari ini 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Sungguh Allah itu keselamatanku, aku percaya dan tidak gentar sebab Tuhanlah kekuatanku dan mazmurku, Ia telah menjadi keselamatanku. Yesaya 12 ayat 2. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena Dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalohamu mapasu-pasu syed dibata amat ta anak na Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Sai didongani mahu maralohon nasa dan jala dipargugui patupahon nasa ulah nadinggan. Amin. Amanat bagi Catherine Hilde Karunia Napitupulu yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman sebagaimana telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Kolose 2 ayat 7. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena Dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalohamu mapasu-pasu syed debata amat tasian anak na Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Sai didongani mahu maralohon na sanajat jala di pargugui patupahon na saulahon na dinggang. Amin. Amanat bagi Yohana Nindya Kanesia Sihombing yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Biarlah bergembira dan bersukacita karena engkau semua orang yang mencari engkau. Biarlah mereka yang mendambakan keselamatan darimu selalu berkata, besarlah Allah. Mazmur 70 ayat 5. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena Dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalohamu mapasu-pasu syed dibata amat ta anak na Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Sai didongani mahu maralohon na sanajat jala di pargugui patupahon na sa ulahon na dinggang. Amin. Amanat bagi Sheila Jemima Boru Siregar yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Orang yang sengsara akan makan dan kenyang, orang yang mencari Tuhan akan memuji-muji Dia karena hatimu bersukacita senantiasa. Mazmur 22 ayat 27. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena Dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalohamu mapasu-pasu syed dibata amat ta anak na Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Sai didongani mahu maralohon na sanajat jala di pargugui patupahon na saulahon na dinggang. Amin.
Amanat bagi Karissa, Belina, Agnesa, Tiurmaida Boru Butar-Butar yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Anggaplah sebagai suatu kehormatan untuk hidup tenang, mengurus persoalan-persoalan sendiri dan bekerja dengan tanganmu seperti yang telah kami pesankan kepadamu. 1 Tesalonika 4 ayat 11. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sedebata amat anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon na sanajat jala di pargugui patupahon na sa ulaon na dinggan. Amen. Amanat bagi Dinda Olivia Amadeus Simangunsong yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh, tidaklah sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Mazmur 37 ayat 23 sampai 24. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sedebata amat anak na Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon na senajat jala di pargugui patupahon na sa ulaon na dingga. Amin. Amanat bagi Putri Ausiena Sihite yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan, sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Ibrani 12 ayat 14. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Silakan. Jalo hamu mapasu-pasu sedebata amat anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon na senajat jala di pargugui patupahon na sa ulaon na dingga. Amin. Amanat bagi Jonathan Bincar Lopok Diwana Sinurat yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Janganlah kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu. Tuliskanlah pada loh hatimu. Amsal 3 ayat 3. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sedebata amata anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon na senajat jala di pargugui patupahon na sa ulaon na dinggan. Amin. Amanat bagi Pedro Perdamaian Pandiangan
yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Pramati. Hormatilah semua orang, kasihilah saudara-saudaramu, takut akan Allah, hormatilah Kaisar. 1 Petrus 2 ayat 17. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sedebata amata anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon na senajat jala dipergugui patupahon nasa ulau nadinggang. Amin. Amanat bagi Joshua Pranamta Karo-Karo yang menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Namun hendaklah engkau tetap berpegang dan pada kebenaran yang telah engkau terima dan yakini, dan selalu mengingat orang yang telah mengajarkannya kepadamu. 2 Timotius 3 ayat 14. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalohamu mapasu-pasu syad dibata amata anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maraluhon nasa najat jala dipergugui patupahon nasa ulau nadenggan. Amin. Amanat bagi Jopan Samora Silain yang telah menyaksikan imannya pada hari ini Minggu 3 Mei 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya kita akan menuai jika kita tidak menyerah. Galatia 6 ayat 9. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sedebata amat tanakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala dipergugui patupahon nasa ulau nadinggan. Amin. Kami persilakan perwakilan pelajar Sidi yang sudah diteguhkan imannya untuk kata sambutan. Shalom, Horas. Horas. Napinar sangapan amang pendeta Dahlan Munte, amang pendeta Pandiangan, inang pendeta Suryani Siite, sude parhalado, na tua-tua nami na hinaholongan, dohot sude ruas ni Huria na pungu sadarion. Puji dan syukur tapasahatu Tuhan Yesus Kristus ala asini roha dohot pangrupion na, boy hita sehat-sehat laho manaksian ari mansai maha marharga dihami di arion tanggal 3 Mei 2026. Au Leoni Hilari Simatupang, mewakili AK Pelajar Sidi Angkatan 2025-2026, Mandok Mauli Ate Godang, Tu Amang Pendeta Dahlan Munte, Amang Pendeta Robert Pandiangan,
inang pendeta Suryani Siite, na satia sabar mengajar, mengarahon, jala manogu hami tu pengajaran firman Tuhan asai boi haporseon nami martumbu. Mauliate godang hupasaat hami tu parhalado, na sabar dan setia mengajar dohot mengalehon perhatian, songon penyediaan makanan nami, dohot mengalehon semangat tuhami asaboi hami tetap roh. Dohot disiplin marsiajar hateisasi. Mauliate tong pahupasahat hami tukaklis, naung satia mengajar hami, mamuji Tuhan marhite-hite kor laho pasangapon goar ni Tuhan. Tarlumobi mauliate matu orang tua nami nahina holongan, naung mangalehon dukungan, marhite doa, perhatian doot sude fasilitas nah habutuan hami. Mauliate matu sude kategorial jala jemaat nah hadir di Arion, alani dukungan dohot doa nah dilehon tuhami. Tusude dongon pelajar katekisasi 2025-2026, mauliate tusude pengalaman, kebersamaan, canda tawa, dan kenangan nauli natulewati bersama. Peneguhan Sidion, gabe parmulaan tanggung jawab, Haporseon Madihita, dipanggil asa mangolu lobi dewasa di bagasan Haporseon. Jala satia manghiuton Kristus, jala barani gabe saksi naningolu tas tiap hari. Hami mangido dukungan doa, dohot pangaraon sian sude jemaat asaboi, hami komitmen menjaga Haporseon namion. Martumbu gabe teladan, jalamar partisipasi aktif di bagasan pelayanan di gereja. Akhir kata, mangido maaf mahami molo adong hata manang parange nami nas salah. Sai dipasu-pasu mahita sude marhite asi ni rohat Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ya. Kor paduan suara dari anak-anak Sidi.
Masih berdiri ya. Hamu akan napinar hamaul ni debata, nunga gabedongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai, na arga situtudu hamu ditobus, unang oloi hamu bedosa dohot sibulis, ramotan ni debata do hamu maralohot pangagoi, asal matotong rohamu na tuibana, jala tugi honon na do hamu masuk tuhara jaon banu wagitjange, martangi yang mahita. Alea manami nadi banua gidjang asi maroham dinasida akana pinasahat nuaing tuho. Sai ramoti manasida marhite hite tor di perbadia. Sai pahot manasida di bagasan padan naung nioloan nasida nakien. Sai perbadia manasida di bagasan katam. Asa tarida haporsion nasida tujuluanon marhite hite parange nadinggan. Amin. Marede hita laut jongjong mahita salutna. Sian buku Ede 140 sia ayat sada. Ototo gihuto no Jesus naso tani kono ona haluhana siang sasudero saku rohot singadumi nato tatang yakun mapeliata ali di batama nami na di banua gidjang hodo haroroan ni saluhud sileleo na dinggan dohot na solibasa na maliutus upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sai jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihanon pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruah nami marhite-hite terdim. Asalamu tadahami gudang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin adiban wagidjang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut molomani roham di banua tungaon songon na di banua gidjang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Dipadopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homadamena tutotiem. Amanginang tujuludo hita masih jalangan, asabu itong nang tajalang akan akota ng peneguhan sidi.